Oh, ibyo n'ibihuha abantu bose bagenda bavuga hirya no hino. Gusa hariya dukwiza umwe akavuga amajambo, urazi ko ico bavuga mu Gifaransa transformation y'ijambo umuntu aba avuze, umwe wese arivuga uko ashaka. Hamwe rero abantu bashaka kugira ubwoba, mugabo gushika isaha ntabo turafata. Buramatari w'intara ya Cibitoke amenyesha ko impunzi zimaze iminsi zinjira mu ntara ya Cibitoke ko zari zumvishe amasasu yarashwe n'abasirikare b'igihugu ca Kongo, baca baratekera barahunga. Naho ku bihuha bivugwa ko hariho impunzi ziza zitwaje ibigwanisho, sibyo na gato. Ivyo yabishikirije kuri uyu wa mbere, igenekerezo rya 17 Ruhuhuma umwaka w'2025, aho asaba abenegihugu gutekana. Abenegihugu bo ngaha mu ntara ya Cibitoki twobabwira ko botekana bakabananya imirimo yabo, kandi unabiravye nta n'umwe afise ubwoba, bose urabona ko bari mu bikorwa vyabo. Abaja kurima bandanya barima, abaja gusarura bandanya basarura. Ico ni icerekana yuko bo ata bwoba bafise, kuko babona ko aha muri iyi ntara amahoro n'umutekano biharangwa. Reka ndabahe ikaze kuri mikro, muri kumwe na Irankunda Ado Desire. Ewe, ijwi ry'ugwaruka, ntawe utokumviriza. Kuri uyu wa mbere, buramatari w'intara ya Cibitoke yatanze umuco ku bimenyeshamakuru bisanzwe bikorera mu ntara ya Cibitoke. Ico kiganiro cari cerekeye ku mpunzi ziriko zihunga ziva mu gihugu ca Kongo zerekeza i Burundi mu ntara ya Cibitoke. Kuva ku munsi wa gatandatu ya 15 niho hibonekeza abakongomani benshi cyane baza baca mu mpande zose zitandukanye zo muri iki kiyaya ca Rusizi, na cane cane muri komine ya Buganda, aho baja bukira ahantu hatatu hakuru hakuru: zone Ndava, aho bita ku rya gatanu batazira ni kuri Zowa, rya gatandatu aho bariko barakora ikiraro hamwe no kuruhagarika, rya kabiri niho hibonekeje ko haca abantu benshi. Ahandi haca abantu bake bake, 10 ngahe, ariko aho haza abantu mu kivunga. Hanyuma tugiye muri komine ya Rugombo, naho haraje abatari bake baca ku 11 mu Cibitoki, ku 10 mu Cibitoki, ku 7 mu Cibitoki. Hanyuma baca muri zone, aho ni muri zone ya Cibitoki, muri zone ya Rugombo baciye baca mu Mparambo, abandi baca mu Rukana ya kane, ya gatatu n'iya kabiri. Rero niho haraje abatari bake cyane. Aho rero umva haca wasanga harimwo abakongomani, hakaba harimo n'abarundi bari bariyo bari guca ingero. Icyo twe twakoze, twarabakiriye, kuko twategerezwa kubakira, kuko umuntu ariko arahunga ntumusubiza inyuma. Narega twese twumva umenga hari umutekano ni muke cyane muri iki gihanda, ariko bavuga ko ari Bukavu. Niho ku munsi wa gatandatu twiriweyo tubegeranya, twarategekanya kubashika kubajana mu ikambi ya Shemere, aho abasaba ubuhungiro baja. Rero tubajanye, twarajanyeyo nk'imodoka zishika nka zitatu, duca dusanga ntaco twa dukoze. Niko kwama dufata umwanzuro wuko tubegeranya. Bamwe rero nko muri Buganda babegeranije ku komine, abandi babegeraniza ku Ndava. Hanyuma muri komine Rugombo nabo bamwe begeranijwe kuri zone Cibitoki, abandi bajana ku ishuri yabo batumva kandi batavuga, abantu babegeraniriza. Hanyuma muri komine ya Rugombo nayo bamwe begeranijwe mu Rukana, imigwi nk'itatu iri mu Rukana. Hanyuma abandi baja ku kibuga c'umupira co mu Rugombo, abandi bajanwa muri ferme mu Mparambo. Hari impunzi zari zamaze gusubira inyuma, ariko zongeye kugaruka ku mvo z'uko hari amasasu yongeye kuvuga mu gace ka Ruvunge mu gihugu ca Kongo. Icyo twabonye kidasanzwe nuko ku munsi wa Mungu mu gitondo abantu bose bari bashatse kujabuka bace basubira inyuma, bamaze kumva yuko ari amahoro. Barabasoda b'abakongomani bariko barasa babirukana. Niho nabo na bamwe mu bari bajabutse baca bafata umwanzuro ko hari hajabutse kenshi bari abagore n'abana, abagabo baza gutora abagore babo n'aba imiryango baza kuyitora. Hari abajabutse mu gutora tuvuga ati igitigiri niki. Ibyo rero byatumye ejo ku munsi wa Mungu naciye nirirwa ndiko ndaganira naho aho hose twabegeranije, naho ntari bwe bahamare hose. Turondera ingene boca bongera bagasubirayo, aho twumvikanye yuko abari abaje bava Sange bwegera ko dushobora kubacisha na Rubirizi, dushobora kubacisha kujya gatandatu tukabashikana kwisange n'imodoka twarondeye. Hanyuma abandi nabo muri Ruvungi ko caba kure na Kamanyura na Gatogota, tugaca tuma dukoresha ubwato busanzwe buri ku Rusizi. Aho rero twavyumvikanye, aho naciye hose mubwa kuno munsi byatekanijwe yuko naho handi hose ndakuhaca. Mugabo rero icyace kiba izindi ngorane nuko mu Ruvunge naho babasoda nyene bataye umurongo, baca batanga kuza bararasa, bica bituma rero n'ubu biboneka yuko hari abariko barasubira inyuma bace bagaruka. Bisabwa yuko umuntu aza kubiyegeza, hanyuma turabe twumvize ko umutekano umera neza hamwe bagakora. Ariko ico twamenyesha nuko mu kuva aho twavuga Kamanyora kubandanya gushika aho intara ya Cibitoke ihwanira na Kongo mu Isange, nta kibazo na kimwe gihari, naho basoda gusa bataye umurongo bagenda bararasa basahura ibintu, ariko hasigaye nta mwasi wa Kongo arahashika. Kandi n'abasoda bari ku murongo n'ubu bakiri hafi ya Bukavu, hari n'abo bavuga ko bari muri Bukavu, kumanuka bose gushika ako karere kose barahari. Rero ikintu nico nashaka kubamenyesha kimwe gusa rero nuko ico twakoze ku ruhande rw'u Burundi nuko twakoresheje amanama mu mugwi w'intara ujejwe gukinga ibiza n'isibe no gufasha abahuye n'ibyago, ico bita mu rurimi rw'igifaransa plateforme provinciale. Aho twarakoze inama ejo ku munsi wa Mungu mu gitondo mbere ko duhanahana ibikorwa mu wese tuza gukora, aho twaciye dufata rero iyo ngingo yo kubatembera tubaganiriza kugira ngo turabe ko bosubira inyuma. Ubu rero kubera iki kigo turabona ikigo kiraba cuko bongeye kugaruka, kandi umva n'ikindi gikorwa tugiyemo tukongera kwakira abandi, ariko tunibaza ko amasasu ntagaragara kuvuga hari abaza gusubira inyuma, niko ndavyibaza, mugabo ntawoshoka byizera ko biza kugenda uko. Hanyuma ikindi novuga nuko twakoresheje abajeje intwari inama, tubabwira yuko abo bantu bose bene wacu b'abakongomani bajabutse bava muri Kongo bose baza, ababanyi bacu baza bagashikira hano hamwe kugira ngo bakurikiranwe no kumva z'umutekano. Mu kurangiza twamenyesha ko abajejwe intwaro n'umutekano bariko barakora ibishoboka byose kugira izo mpunzi zikurikiranwe neza. Mubandanye mukurikirana ibiganiro byacu, twongera kubibutsa gufyonda kuri subscribe no kugakengeri kugira mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu. Mwari kumwe na jewe Irankunda Ado Desire. Wavreb, ijwi ry'ugwaruka FM.